Pamiarsa, nepet Rahina Suci Pagerwesi sinarengan ring pamargin mamunjung nuju setra. Dresta puniki sampun katami duk riin nyabran pamargin rerainan agama Hindu. Kapanggihin dresta sane sampun katampi duk riin nyabran Rahina Pagerwesi galah semeng ring Setra Adat Buleleng. Panyatusan krama rauh antuk makta sarana banten punjung sane katur majeng ring keluarganipun sane sampun seda. Kelian Desa Adat Buleleng, Nyoman Sutrisna nlatarang, dresta munjung sampun mamargi duk panglingsir nguni. Krama nenten wantah makta banten kemanten, nanging taler ngajangkepin antuk makta ajengan sane kaonangin keluarga sane sampun padem. Katahnyane dresta puniki kamargiang sadurung ngaturang pangubaktian ring pura. Nah, munjung inilah yang kita artikan sekarang di Desa Adat Buleleng ini dan kita lestarikan supaya, ya, tradisi ini tetap kita pertahankan supaya bisa berkesinambungan. Dengan munjung ini, ya, kita memberikan suatu penghargaan kepada leluhur-leluhur kita, ya, untuk makan bersama. Sutrisna ngawewehin, dresta munjung ri tepengan mangkin sampun sayan arang kamargiang, santukan sampun akeh krama sane nglaksanayang kremasi utawi ngaben. Komang Yuda, Bali TV.